kaynısı, ana oturgan kaynısı, kaynısı degen kaygısı, jingimnin türün köremde, sıyılığım bar beremde, osı aytkanday kelim jan kayna kaynısıñlarga bir selam alem. Anav katar kurdasın, boş şaranın sırlasın. Eşlerinde şügin var, iki talmayı bir basın. Süygünün eş olursun, kurdaslar aday, bir selim aday. Barışa Darfan'ın jımıstasları, kurdasları, dostları, keliğizdir. Jigit joldas, kız joldas bastağız. Aa, toy kutlu olsun dostlar, kurdaslar. Ortağa keliğizdir, bilip bilip. Darfan'ın jımıstasları. Ay kayşı bayla dostlar, kurdaslar, toy kutlu olsun. Ket, bir bilip gidiyor ortada. Şır, ay, kurdasın bar jan bawırın. Halkı kazanırlar. Sınlar bir gitala dara gizge. Bir dostum var bayıkları tutup gitge. Bir dostum var yüge kümge kerep gitge. Bir dostum var şamba oğlum bala gizge. Oy vergen lan. Sınlar bir gitala dara gizge. Bol, bir tan, bir tan bol. Kendisi. Осылай бүлетеді жеңгелерім бола берсін көлгетегі жігіт жолдас келіп 1000 теңге салып кетті тағы да 1-2 мың салса ау неңге деді ай ай неңге деді ал жігіт жолдасқа тағы да еліп бір сәлем деп жатыр келді бақытты олайды бақытты тағы да 1000 теңге қошемет болсын тағы бар ма Дархан, қошемет болсын. Ал Дархан, бүгіннен бастап өз жолыңды. Рахмет. Дархан, бүгіннен бастап өз жолыңды білген күнің артта қалды, бойдақ болып жүрген күнің өз атымнан шын жүректен құттықтаймын. Құтты болсын кассетке кіргенің. Құтты болсын. Дархан, қошемет бар ма? Айналайын ақ келін, ағайынға бақ келін, сені міне күтіп тұр, сағына күткен бақ келін, ақ пердең дау ашайын, асыл жүзін көріңдер, қаумалаған көпшілік жастарға батай, беріңдер адам. Ал енді рұқсат болса құрметті қонақтар, келіннің бетін ашайық, рұқсат болса келіннің бетін ашып болдық, нағыз қазақ қазақ емес. Нағыз қазақ домбыра дейді, нағыз әйел әйел емес, нағыз әйел кобра дейді, өтірік башын да білмеймін. Бірақ әулеттің үлкендері келсін, әжеміз, аталар үлкендерден, мамамыз бар бастаған. Келіннің бетін жақсы тұрып ашып келіңіз. Мына келіндер, қамысын білесіздер. Шабала қошемет қайда жабылдар! Бұлды! Ақ ниетпен аттаған босағасы Ağırıptır əngeki şımıldığın Ağpalı saksa şodop şaşılğanda Kızıl şaylı şüzümdü şasırğanda O şimet kayda gelindir! Duydun! Oldun ike Ağ şımıldı kaldından aşılğanda Kandaygana sezimde Oldun ike Ağ şımıldı kaldından aşılğanda Oylar geldi! Hey! Тағы да келін бетінен сүйетіндер жоқ қой үлкендерден? 5 минут уақыт береміз, сүйіп алыңыздар. Келіңіздер, ой, бәрекелді. Ал сіздерге тапсын. Келінің бетінен сүйетін таңдайын түкіріп қойыңыздар. Сіздердің жолдарыңыз өсін. Осы әулеттің үлкендері, апаларымыз.
Можно, рахмет. А келін жеңгесің саған қайынысың? Сен қой? Сен бе? Аласың ба? Есімің кім? Самұрат. Самұрат, қызың бар ма? Жоқ, жоқ дейді ол, біліп тұр ғой. Мына Самұрат, саған да құтты болсын. Болашақ клиенттеріміз ол, Самұратқа бір қош емес, дұрыс қойыңыз. Бәрі. Ал енді рұқсат болса, қазір құрметті қонақтар, мен ақшаны Дарханға берсем, ол мамамызға қояды, келінге берсем де мамама қояды. Мен өзім тікелей мамамызға үйіп жақсы тұрып қояйын, қайда той жасап. Ой, бәрекелді. Апама қош емес болсын. Дастан Иванға дейді алаба, қош болсын. Ал енді рұқсат болса, құрметті ұсолеттің үлкендерінен жастарға тамаша бата болсын, әулеттің үлкендері, ақсақал аталарыңыз болса, Дарханға қамшыны табыстайын, қамшың әрдайым биікте жоғарыда болсын деп, Дарханға бір қош емес көрсетіп қойыңыздар. Дархан жоғары көтеріп қой. Алла рахмет. Ендеше құрметті қонақтар, рұқсат болса, әулеттің үлкендері, ағаларымыз, аталарымыз болса, жастарға батасын берсін, сосын ары қарай қуанышымызды жалғастыратын боламыз. Кім бар? Құрметті тойға жиналған тойшы қауым, бүгін мынау Нұрлан менен Бибігүлдің үйінде үлкен той болып жатыр. Бір баласы, екі балалы болып шаңырақ көтер. Ал барлығы құтты болсын. Дүниеде кем болмайды баталы құл, шашайын бата менен жемісті гүл. Қосылған теңін тауып бұралардың әуелі жасын ұзақ бақытты қыл. Қаптаған қарон маңдай шоғырлы қыл. Әр іске асықпайтын сабырлы қыл. Алдында ақсақалдың абыройлы өзінен кейінгіге кәдірлі қыл. Сөйлесе айтар сөзін желі қыл. Қалмайтын қатарынан киелі қыл. Тілегін екі жастың қабыл алып, астына ат үстіне жұғартатын киелі қыл. Ал екі жас мәңгілік бақытты болсын. Әумин. Бәрекелді ата, берген батаңыз қабыл болсын, жастар бақытты болсын. Ал енді рұқсат болса, құрметті қонақтар, қуанышымызды бастайық. Ендеше жастарды дуғыл шапалақ қошеметпен шаңыраққа шығарып салып, жаңа құдаларымызды қарсы алып тойымызды бастайтын боламыз. Жастар, келіңіздер. Той баршамыз. Қазір жақсылап тұрып, жастарды қарсы алып алайық. Сосын құдаларымыз жолда келе жатыр. Құдалар келгенде де баршамыз міндетті түрде құдаға қошемет көрсетіп қарсы алатын боламыз. Ендеше бүгінгі отау қоржақтың екі жас Дархан мен Амангүлді дуғыл шапалақ қошеметпен қарсы алайық. Баршамыз орнымыздан тұрайық. Орнымыздан тұрайық, мен айтып бірей беремін, орнымыздан тұрайық. Шапалағымызды ұрып, басымызды есікке қарай бұрып, екі жасты қарсы алайық қарай. Дархан мен Амангүлге қошемет болсын. Құрметті барша әулеттің құда-құдағайлары, нағашы жиен бөле, достар, құрдастар. Қошемет шапалақ. Екі жастың табыстырған жүрегін. Жалын асыл арман арние бақыт сыйлап осын үтті гүлдерін той үстінде тәтті күндер тәтті күндер шашылайлар шат күлімде шат күлімде ән салайық би билейік би билейік шарықтасын шатты күнде шатты күнде хая хая дауын ал Дарханға Мәңгүлге қошемет қайда достар құрдастар Ал қадірменді құрметті қонақтар, құрметті меймандар, баршамызға бүгінгі той қуаныш құтты болсын. Пайғамбарымыз айтпақшы, ең алдымен амандас, сосын барып сөз сөйле деп, ассалаумағалейкум сәлемдестім, сәлемсіз сөз бастамас, әлемде ешкім, Алланың хақ жолы деп ұйғарғандар, пайғамбар сүндетіне иланғандар, баршаңызға осылай кеп сәлем бердім, сәлем алып жүректі имандаңдар, адам деген адамға қонақ екен, бір-біріңе осылай имандаңдар, көтеріңгі көңілді күйгарнаңдар, болмаса мың бұралған бейгарнаңдар, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, Дархан бақытты болсын деп жиналғандар, той құтты болсын баршаңызға. Енді құрметті қонақтар, бүгін міне табындардың елінде Бибігүл анамыздың шаңырағында жаңа айттық, Дархандай ұлы бір басы екеу болып осынау қуанышын сіздермен бөлісейін деп, 300-дің басын қосқаса да ағайын туысты жинап, мына елдегі жердегі жағдайға қарамастан тамаша той жасап жатыр. Баршаңызда осы тойға қош келдіңіздер. Енді алдарыңызға неше түрлі ас қойылып жатыр, құрметті қонақтар, астан ауыз деп
дәм алып, дем алып, тынысымызды кең алып отырайық. Қазір бір элементтенге тойымызды бастап, ақ тілегімізді арнап, бүгінгі тойымызды жалғайтын боламыз. Баршаңызға да астарыңыз дәнді болсын, той құтты болсын. Рахмет. Ал енді рұқсат болса, құрметті қонақтар, алдарыңызға нешелерлі ас келіп жатыр. Астан ауыз деп дәм алып, дем алып отырайық. Және бүгінгі қуанышымыздың осынау үлкен тойымыздың ең алғашқы ақ тілегін бастайтын әулеттің үлкендеріне мен сөз кезегін берейін. Себебі біз қазақ әрдайым үлкендерді сыйлаған халықпыз. Кішілік кісілік пейілімізден барша әулеттің үлкендерін ақ тілектің алаңына шақырайын. Тақия киіп таңдандырып, жаулықтарды жандандырып отырған батагөй ақсақалды ақышыл аталарымыз бар. Ақ жаулығы Алланың байрағында желбіреген ақ жүректі, алтын құрсақты, аяулы ардақты аналарымыздар. Осы кісілердің ақ тілегімен біз бүгінгі тойымыздың басын бастайық. Рұқсат болса, барша әулеттің үлкендері Мырзахан атамыз бастаған қала әжесі Нұрия Сансызбай, Нұрланбек Райгүл дейді. Әулеттің үлкендері ата әжелер сөз кезегі өздеріңізде. Көрмегенде арманда, көргендерде арманда. Екі ұрыс. Арман жоқ қане. Жоқ болып тұр ғой. Мен танымаймын ешкімді. Аха, ал енді бүгінгі қуанышқа өздеріңіздің тілектеріңізді білдірсеңіздер, той құтты болсын. Ассалаумағалейкум, тойшы қауым. Бүгінгі болып отырған той құтты болсын. Екі бала бақытты болсын. Ал бүгінгі жеңге мына балаңыз екі болды, құтты болсын. Сіздерге тек бақытта келсін. Қалдарған Амангүл бүгінгі заңды некелерін құтты болсын. Денсаулықтарың мықты болсын. Аспандарың ашық болсын. Жүгетпесін. Армандаған армандарыңа жете беріңдер. Бақытты болыңдар. Ассалаумалейкум, тойшың қауым. Бәрімізге той құтты болсын. Балдар бақытты болсын. Ал бибігүл мына кенженің отау құрып жатыр. Бақытты болсын. Ел қызығар, біз қызығар, үлкен азамат болсын. Әдемі көркемді. Біз қызығатындай әдемі үлкен отау болсын. Мен әдемі көрмеген қызығын осылардың рахатына өлейін. Енді Дәуренді үйлендірейік. Үлкен жігіт болды. Мына менің бауырым үбірлі шүбірлі болсын. Келінің аяғы құтты болсын. Тек жақсылық болсын. Бәріңізге де тек той болсын. Осы үйге тек тойға келе беріңдер. Мына сіңлім Мекомен Алматыға рахмет айтам. Құдағай бар. Райгүлдерде енді аняқта тілекші болып жатыр ғой. Кеше сөйлестім. Енді ауырып жатыр. Действительно ауырып жатыр. Келе алмай жатыр. Ал не айтайын, тек жазылып кетсін мына індеттен бәріміз де аман болайық, сау болайық. Тек тыныштық болсын әйтеуір. Үлкен той жасаймыз ғой ертең. Алда шілдехана бар, басқа бар. Не айтайын, мен мына Дарханның әкесі Нұрланның қарындасымын, ағасының қызы. Мына кісі менің жолдасым, енді осы ойында күнде келеді, көріп келеді шығар қолы. Не айтайын, үлкен апасымын. Енді сіңлім деген күйеуі сіменде келе алмады. Кішкентай бөпесі бар, бөпесі болғанмен де келуге болар. Оралман көшіп келген, ана сіменде немене әйелі сол. Тума жоқ, одан ешкім жоқ. Інім хозяйство ашып, шөп шауып, малшылар жоқ сол малдың басында. Балдар келем деп еді ол. КамАЗға келе алмай қалды. Не айтайын, енді бақытты бол, Зайырхан. Отайың биік болсын. Сол тек денсаулық тілеймін. Үбірлі шүбірлі бол. Аман жүр көкем. Биіктен көрін, жоғарыдан көрін. Біз тілекшіміз, тілегін тілейміз. Сол бәріңізге де құтты болсын. Енді осы тойды әдемілеп өткізейік. Барымызша. Давай. Балдар бақытты болсын. Ал үлкендердің тілегі қабыл болсын, құрметті аталар, әжелер. Келіңіздер, кетпеңіз. Тамаша бір есепке сөйлеп кетсе ғой. Той иесі тілек айтқан үлкендердің құрметіне. Жаңа айтты, ортамызда болмаса да Асқар Таудай әкеміздің құрметіне менің әкем ең жақсы адам деп тамаша ән шырқайық. Ортаға мен Адайдың ұлы, Алланың құлы Мейірбек деуларыңызды шақырайын. Ауыздарыңыз дәмде, құлақтарыңыз әнде болсын.
кенге шеберим жанна ке жан жүрегим саңласам күш қуат демеуім сүрінсем тірегім қалдырмас аязға ызғарға алыбым масқар тауым жанна ке қасымда сіз барда арайлы әр таңым әр қашанда биік көретін мен басқадан менің әкем ең жақсы адам шыңына арнадым алғыс тағзым еш мектеп жете алмас құнына ең мықты ұстазым аңсайды ұлына әр әке елде жоқ бақ қонғанын жетеді мен үшін жан әке сіздей ақ болғанын жанға биік көретін мен басқадан менің әкем ең жақсы адам менің әкем ең жақсы адам құрметті қонақтар, қал жақсылап тілегімізді ниетімізді білдіріп отырайық. Бүгінгі тойға бір кісідей атсалысып, бүгінгі қуанышқа жақсылап сіз болып біз болып өткізейік. Енді той қуаныш демекші, өткен заманда Төле би атамыз қасындағы нөкерлерін жинап алып былай деп сұрақ қойған екен: бұл өмірдің ең рахаты мен ең қызығы не деп. Сол кезде нөкерлері бұл өмірдің ең рахаты, ең қызығы бақыт, байлық, перзент деп жауап берді. Көңіл жауабына көңіл толмаған Төле би атамыз орнынан тұрып: бақыт деген ол жеткізбес құз, байлық деген еріп кетер мұз, перзент деген артта қалар із. Бұл өмірдің ең рахаты мен ең қызығы сыйласып өткен сізбенен біз, дейді құрметті қонақтар. Және де қазақта керемет сөз бар: шапаның алтын болса да жағаменен жең керек, әкең патша болса да ағайынмен ел керек, дейді. Бүгінде міне уақытша заманда уақыт тауып, дағдарыс састырған заманда, берекені қаштырған заманда, үкімет қарық қылып, үкімет жұмбақтап, азық түлік қымбаттап, теңгеміз қайырылып жатса да, пенсиямыздан айырылып жатса да, мына карантинге қарамастан анамызды сыйлап, гүл қылайық, нұр қылайық, бүгінгі тойды ойдағыдай тындырайық деп келіп отырған патша көңілдеріңіз үшін той иесі анамыздың атынан шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Жастар бақытты болсын деп бір қол соғып қошемет көрсетіп қояйық. Той құтты болсын баршамызға. Жалпы негізі шынымен
Adam balası toyga barsa, toy көрөн деп барат, тилек айтып, ой көрөн деп барат деп дұрыс қой. Бір қонақтар сөйлесем деп келет дейді, бір қонақтар билесем деп келет дейді. Бір қонақтар әншілердің әніне қарайды, бір қонақтар бишілердің биіне қарайды дейді. Ал бір қонақтар жалтаңдап жан-жағына отырады. Кім подарок кет, кім ақша кет, барлығын санап отырады дейді. Әрине ондай қонақтар барлығын санап отырады дейді. Және тойда маңызды қонақтар бар, құрметті қонақтар, ешкімде шаруасы жоқ, өзімен өзі араққа тойлады да жылап отырады дейді. Ondan yukarıda işte resimde oturan, ülkenler şaşırsa demalsan de oturan, bugün geçti, bugün de toyda, anamızda şınjirekten silip gelgen konaqtar, ah tilekpen, ah niyetpen gelgen konaqtar, ayamay kol soğuk oturat deyip, jaksıla bir toy esine kol soğuk bayı, hoşumette toyu. Rahmet, endi kürmet konaqtarka jaksıla, nağaşılarga tilek kezegin berek, oğan de bizim jaña kudalarımızda gelip kalar, nağaşılar degende narday oğan nağaşı jiyinder böleler deyip, ortada Seri Kuralay Bastağan, Muzdakbay Dinara, Kakim Maygül, Timur Jadıra,